Lah karajo cucu amak tu nyo balian amak timbako sogi, mandoa mintak umua panjang nyo amak lai. Iyo. Baa tu, mancaliak jo ambo nek e, supayo cucu ko basandiang jo anak daronyo di palaminan. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ingin bana ambo mancaliak cucu tu babini. Alah dapek bininyo, mintak umua panjangnyo, mak lai. Iyo je. Kok dapek manggendong cicik lo ambo. Cicik ambo lah 70 ah. Ah, tambah jo itu 71. Kalau ambo tanyoi urang tuo tu malaki pagi lai ambo matinyo. Ha? Ha, indak. Ah, itu, Pak. Kita ini seperti itu semua. Kalau ditanya, tapi bisakah begitu? Tidak. Tafirruna minhu. Engkau tidak akan bisa lari dari kematian. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mauta, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Wa fi ayatin ukhra, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatba'ul mait fi qabrihi thalathun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u itsnani, ahluhu wa maluhu, wa yabqa ma'ahu wahid, amaluhu. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut. Wa qala aidan, kafa bil maut wa'izah. Yang dimuliakan Bapak Pengurus Masjid Nurul Yakin, bapak-bapak pengurus masjid musala tetangga, Bapak Kepala Desa, pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuangku. Nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tahu di rantiang nan mancucuak, jaleh jo dahan nan maempok, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, sagantang bareh di kaentak, kanyanglah urang sakoloknyo. Satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itulah bundo kanduang, Pak. Tadi ambo makan jo samalado jariang. Indak bagarah lamak. Mudah-mudahan ibu nan mambuek samalado tadi masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Nan ambo cintoi anak-anak mudo ambo, yang disebut pemuda atau remaja. Nan atinyo gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampik, tabik minyak karano kampo. Tapi anak bujang kami ko parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Anak kamanakan kami nan padusi, urang Bengkulu manyabuik tino. Anak gadih sibiran tulang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuahan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Kutiko ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato cincin maniak balampik, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, Guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu. Ha, nan iyo. Oh iyo, pangganti awak. Cubo ibu ulang baliak sajak nan ambo baco tadi. Ndak bisa dah? Ah, dangan sajolah. Ya kan? Nyo ustaz nan baceramah, nan mandanga jamaah. Ambo diagiah judul bekal untuk dibawa mati. Nah, mako ayat nan ambo bacoan tadi, Pak, Surah Al-Jumu'ah, Surah Luqman. Itu ayat yang berkaitan dengan mati. Ba mangko itu judul dimintak dek Pak Pengurus, ya kan, ambo ndak tahu sia nan mausulkan. Karano pengurus ko ka mati. Ustaz ka mati. Jamaah ka mati. Ndak ado kito nan tak ka mati. Ya kan? Hidup di dunia ini hanya sebentar. Menurut ibu dan bapak, kiro-kiro ma nan ka lamo awak iduik di dunia ko jo dalam kubua? Nan lalu sajo kito caliak tu. Ndak usah Nabi Adam. Nabi Muhammad sajo. Itu jarak jo baliau, awak jo baliau, lah 1500 tahun labiah. Baliau maningga umua 63. Alah bara tahun nyo di kubua? Lah 1437. Untuang sajo nyo Nabi. Ko urang kolok lah mangaratai di karateh malaikat. Sabab ndak sadonyo ambo yakin urang kolok ko taat. Samo jo kampuang ambo di Baso. Nyo lai urang Islam sadonyo, tapi ado nan tak sumbayang. Siko kikur, Pak? Ado nyo? Apo lai awak manusia biaso ko mangaku Islam, ndak salat, indak puaso, manjua anjiang lo karajo. Iya kan? Tu marasai dalam kubua tu. 1437 tahun, iya kan? Marasai dalam kubua diazab dek malaikat. Hidup di dunia hanya sebentar. Nah, itu mungkin dasarnyo mangko diminta, ya kan? Judul kaji malam kini, bekal menghadapi kematian. Kita artikan ayat tadi. Bisakah kita lari dari kematian? Kita lihat ayatnya. Kalau ambo se mangecek bisa, tu ndak mungkin. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo dalilnyo? Bisa awak lari dari kematian? Ndak ada dalilnya. Tapi tidak bisa lari dari kematian, ada dalilnya. Qul. Kalau qul tu pangka ayat, sia nan nyo suruah dek Allah tu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kepada beliau diturunkan Al-Quran. Sampaikanlah, ya Muhammad, sesungguhnya manusia tidak bisa lari dari kematian. Ya kan? Kalau urang alun namuah mati, itu biaso sajo. Alah namuah mati, Bu? Alun lai. Anak ambo limo, Ustaz. Ciek kuliah, duo di SMA, ciek di sanawiyah. Nan bunsu nan dapek buah salek, lah 10 tahun ndak ka baranak, ambo lai baranak lo ciek lai. Alun masuak SD lai. Lamo baban ka ambo jujuang lai, Ustaz, ndak amuah ambo mati lai. Tu kalau ditanyo. Saya tahun 1985, baru 2 tahun belajar jadi mubalig, tu diundang urang ka Sungai Sariak, ujuang Gunuang Pariaman. Manga tu? Memperingati, kalau di urang sinan namonyo mauluik. Ya kan? Sudah tu mahaluik. A nan dialuik sudah tu, gulai kambiang jo nasi, lamang jo durian. Ya kan? Jadi mauluik dan mahaluik. Sebenarnya yang tepat namanya itu apa? Sirah Nabawiyah. Mambaco sejarah Nabi. Tapi urang awak lah baturun batamurun dikecek itu, kalau ditagahan berangnyo ka awak. Iya kan? Ambo diduduakan di ateh kasua sahari tu. Sudah itu, hari Jumaik disuruah lo jadi katib. Tapi ndak buliah jadi katib tu manuruik ambo. Ado bukunyo suruah baco. Bahaso Arab sasadonyo. Baco buku tu. Tu batungkek. Tu pakai jubah, pakai sorban. Lah bantuak aji jadi-jadian ambo kutiko tu. Tapi sabalun khutbah tu, ado ceramah pendek 15 minik. Sabalun wakatu masuak. Sebab menurut pendapat orang itu, khutbah termasuk salat. Makanya tidak boleh berbahasa Indonesia. Ibu-ibu, bapak-bapak setuju ndak? Ambo indak lah, tapi baa lah, tibo di kandang jawi kutiko tu malah malanguah. Nyo ambo nyo suruah jadi katib. Tabalik. Kalau awak mangecek jo bahaso nan tak tantu di urang, itu bisa miscommunication kecek urang Piaman. Aku ado curito. Samaso Japang, nagari awak ko kan dijajah dek Japang 3,5 tahun. Nan ma nan lai takana sejarah, tahun bara Japang tu masuak ka Indonesia? Tahun 42. Painyo tahun 45. Urang Payokumbuah, ma lai urang Payokumbuah tu lah. Kan di pasa manggaleh galamai. Japang ko pai ka dalam pasa. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh galamai ko, "Boli lawan." Balilah tuan. Iyo, itu maksud kumbuah kan? Tu ndak tantu di Japang mano. Iyo kan? Batanyo lo nyo jo bahaso inyo, nyo angkek galamai tu jo tangannyo, "Korewa na desu ka?" Jo bahaso Japang lo, "Iko a nan ibu jua ko, ko?" Nah, tu bahaso awaknyo. Ah, kecek urang Payokumbuah ko, ko galamai ndak nan koreh ko doh tuan, ko nan lombuak ah, kecek. Lai nyambuang bahaso tu. Berang Japang ko, bagero, cek. Ah, kecek urang Payokumbuah ko, ndak bagulo doh, wan, basoka, cek. Ambo itu lah kiro-kiro nan ka mandanga urang Kolok bakatubah bahaso Arab, ndak ka mangarati. Jadi, sasudah khutbah tu dibaolah ambo makan ka rumah urang tuo nan kutiko tu umuanyo lah 124 tahun, padusi. Tapi ndak pikun. Membaca Al-Quran tidak pakai kacamata. Ah, kato baliau ka ambo sasudah makan, "Ustaz urang ma?" Ambo tahun 85 tu, Pak, sapo umua ambo baru tu? 34. Mudo tu. Ambo urang Baso, Mak. Kabupaten Agam. Adek urang tu pangecek, batanyolah ambo, "Mak, iyolah 120 umua Mak?" "Iyo." "Masih Amak mintak umua panjang?" "Iyo." "Baa itu, ado cucu ambo nan bonsu. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Si bonsu ndak baradiak lai, sabuang salapeh ari patang. Nyo kuliah di Fekon Unand. 6 bulan lai ka diwisuda kecek e. Ambo ingin mancaliak inyo diwisuda tu. Lai ka talok dek Mak ka Padang, lai kalau jo oto, lai bajalan ndak?" "Sasudah wisuda cucu Amak tu, Amak mintak juo umua panjang lai?" "Iyo." "Kok dapek karajo nyo bagaji, nyo balian ambo tembakau sugih," cek. Urang gaek tu pasugi, tandonyo memang ado, merah giginyo. Lah karajo cucu amak tu nyo balian amak timbako sogi, mandoa mintak umua panjang jo amak lai. Iyo. Baa tu, mancaliak jo ambo nek e, supayo cucu ko basandiang jo anak daronyo di palaminan. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ingin bana ambo mancaliak cucu tu babini. Alah dapek bininyo, mintak umua panjangnyo, mak lai. Iyo je. Kok dapek manggendong cicik lo ambo. Cicik ambo lah 70. Ah, tambah jo itu 71. Kalau ambo tanyoi urang tuo tu malaki pagi, lai amuah matinyo. Ha? Ha, indak. Ah, itu, Pak. Kita ini seperti itu semua. Kalau ditanya, tapi bisakah begitu? Tidak. Tafirruna minhu. Engkau tidak akan bisa lari dari kematian itu. Fa innahu, maka sesungguhnya, innahu, hu, kematian itu akan menjumpaimu. Dalam ayat lain, "Walau kuntum fi burujim musayyadah." Walaupun kamu bersembunyi di dalam benteng yang kokoh. Ambo kalau pai ka rumah kakak ambo ka Pondok Pinang, namonyo Jakarta, tu di sabalahnyo Jalan Ciputat, ah, di sabalahnyo Pondok Indah, tu rancak tampek maraton. Ambo caliak rumah urang sinan, paganyo tinggi-tinggi. Jadi ambo berkeyakinan, dek urang ko samo-samo sibuk, mungkin samo sinan tingga ndak bakatahuan. Lah satinggi itu paga batambah lo jo kawek baduri baguluang-guluang. Kiro-kiro tambek ndak malaikat maut masuak ka sinan? Ndak tantu dek malaikat maut. Diasiang lo anjiang bagak sinan ciek. Iya kan? Diagiah kawek baduri puncak paga tu, malaikat maut ka masuak juo. Yang akan kita pikirkan apa di ujung ayat itu? "Fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah." Engkau pindah dari alam nyata ini ke alam gaib. Akan dikabarkan kepadamu hasil-hasil kerjamu seumurmu di dunia ini. Pernah ndak ibu mancilok tarompa di musajik? Atau dipacaliakan nanti di akhirat kalau ndak tobat. Mancilok celeangan musajik, mancilok cubadak masak urang. Ya kan? Semuanya tercatat. Akan diperlihatkan kepada kita. Dan kita tidak dirugikan oleh Allah. Sudah tu lah. Tidak tahu dengan pasti salah seorang diri, barana tinggi ilmu apa? Profesor, doktor, MSc, MSi, SH, MH, MA, MAg, ah, detail. Apakah orang itu benar-benar tahu apa yang akan diusahakannya besok? Tidak. Acang-acang, rencana, planning, itu nan bisa. Apakah acara yang direncanakan itu akan jadi? Itu yang tahu Allah. Kemudian juga tidak akan tahu dengan pasti salah seorang diri di bumi mana dia akan meninggal. Ndak tahu urang tu doh, Pak. Ado garin musajik di Pangamiran urang Aceh. Matai namo nagarinyo. Aceh. Jadi garin, nyo kreatif lo. Manga? Mamaliaro puyuah. Mampataluan puyuah. Nyo hafal Quran. Diambiaklah dek urang sinan ka minantu. Jadi ibu-ibu kalau ado garin musajik, jan dilapehan. Ambiak ka minantu, pin nan alun babini, nan ko lah bini ko. Sabab, satau ambo ko, urang musajik ko kan banyak baibadat. Jadi, aura positif banyak di musajik ko. Iya kan? Ditelepon ambo, "Buya, lai takana Buya jo ambo, dek ustad ko ma ka takana jamaah sabanyak ko, ka?" Di jamaah nampak se ambo tadi lah, ko ustad nan di YouTube tu mah tahu tu. Iya kan? Di ambo mah kenal ambo jo urang banyak. Ambo garin di musajik Jabal Nur Seberang Padang dulu, Buya. Kini ambo lah jadi kapalo kesra di Solok. Kami undang mangaji Buya ka Solok. Banyak garin-garin musajik ko, Pak. Jadi kamenag, jadi penyuluh agama. Iya kan? Jadi kalau ado garin musajik, walaupun nyo alun salasai kuliah, jan dilapehan. Lai tadanga dek Ibu tu. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, dan juga ada juga karena ajal itu, garin musajik maningga sadang salat. Ada terjadi. Atau imam masjid. Jadi, meninggal itu bisa dalam beribadah, bisa melalui sakit yang lama, bisa ndak tarago sakik. Ya kan, si anu mati dah. Ah, sabanta ko badomino dah. Duo kali nyo manang je. Akhirnyo rumah mati. Entah nyo mati domino tu, entah nyo baco kutiko mati tu, entahlah. Nyo urang mati ko jo kabiasaannyo, Bapak. Dibiasokanlah karajo nan baik-baik, jan nan buruak-buruak. Itu takana ka mati. Ambo urang paburu tu nan cameh, ambo kok manyalak nyo ka mati tu. Jadi, kematian kita ndak tahu. Lah, curito ambo kan garin urang Aceh tadi. Dapeklah dinyo jodoh di Pangamiran. Sabalunnyo tu minta izin ka urang tuonyo lo, kirim sasurek. Nah, urang Sumatera Barat tu gudang agamo. Aceh ko nomor duo dari sinan dulu. Sumatera Barat tu nomor satu. Pilihlah di kamu nama nan katuju gadih sinan. Amak izinkan, tapi amak ndak bisa pai ka sinan, nak. Baiko sudah nikah waang, bao kamari. Amak kiriman ongkos. Jadi izin lah dapek nyo nikah. Satahun sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, takanalah dinyo mambawo bini ko ka Aceh. Bawo sadonyo, mintuo ang kaduonyo, adiak bini ang, kakak bini ang, kalau ado pamannyo, bawo. Duo oto, Pak. Duo oto nyo pai. Kaum muslimin sadang makan pagi di Aceh tu, ari gampo. Tahun 2000 bara tu? 2004. Gampo Aceh. Iya kan? Sudah tu aia lauik susuik. Urang ma tahu tsunami ko lah, nyo ndak tiok ari datang tu mah. Aia susuik tu barabuik urang maambiak ikan. Sudah tu tibo ombak gadang. Kasadonyo inyo, mandehnyo, ayahnyo, mintuonyo, bininyo, ipa bisan nan nyo bawo ka sinan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau awak ka mati ka suatu daerah, nyo buekan awak acara dek Allah ka sinan. Lai tahu urang tampek matinyo di ma ka mati? Indak. Apak kau puta-puta siko se nan tingga di kampuang ko, mati alun tahu deh. Alun tahu. Ah, itu nan disampaikan Allah. Makanya kita harus siap dengan bekal yang akan dibawa mati. Sebab mati itu bukan tempat terakhir, kubur, tempat transit.